Ozordi bomaten dan topik konversasyon, nou pe selebre en lakonplisman ekstraordiner, enn ki'n demann bokou lendirans, bokou kouraz, e pour zot ki'n azour avek bann aktyalite spor tou dernyerman, anba proze Swim for Seychelles, in annan nazer Alman Andre Wilsik ki Vandredi le 28 Novanm ziska Sanmdi le 19 Novanm, i naze depi Carana Beach ziska lo lans La Digue, en parkour 51 kilomet anba 13 erdtan. E zisteman ozordi i neseser pour nou asiz avek sa nazer e osi manm lorganizasyon ki'n ede pour fasilit sa proze. E ozordi nou zwenn avek nou de envite dan topik konversasyon. Welcome back to Seychelles, Mr. Andre. Yeah, thank you very much. How are you feeling this morning? Great. It's good. It's always good to be here, but after this achievement, it feels even better. And what is your overall experience in Seychelles so far? Yeah, I felt in love with Seychelles, you know, years ago when a friend of mine took me first time here just for holidays. Of course, I went swimming, but I haven't had this project in mind. And my friend Mervyn turned up after a swim I've done in Germany with this idea of this project. And that is almost three and a half years ago now. 4 years. Yeah. I have to come back, and now And try it now we may, yeah, of course, it's not that easy, and the ocean is out there, and it's revolving, it's moving, and things are changing in every way. So we had to adapt, we had to be prepared, and yeah. And since when are you in Seychelles? I'm here. I was here now for 2 weeks with the whole team. The team is my boat captain. That is my brother-in-law, which has been with me to all these challenging open ocean swims I've done in the past all over the world. And with my navigator guy, with my photographer. And of course, we had here our local guys, like, and friends. Yeah, like Mervyn. E Mervyn, bonzour, konman sa va bomaten? Bonzour, bonzour. Mon kote, vreman pozitiv, parey toultan, vreman pozitiv. E si nou pou koz en pti pe sa proze Swim for Seychelles, kote in konmanse, kote lide pour anmenn Andre Sesel pour vin fer sa parkour lanaz in konmanse? Well, lide par deryer, vreman, bokou, en pe letan, apepre tan COVID, me selman si nou pa al bokou letan pour nou koz la. So, in come avek nou, mon founder, en travay ki nou pe fer Sesel, through Bookers. So, nou, the initiate, the idea was from the Two Bookers team. Apre, nou ti zwenn, letan nou pe fer nou bann resers, nou ganny en pti pe difikilte. Apre, nou ganny entrodwir avek Andre par mon bann dimoun Germany. Apre, from there, lide in deklanse. In vini, e nou, apre kominik avek Andre, the rest is history. Ok. E petet, anba sa proze, mon'n fer en pe resers, e plito letan nou pe koz lo en pe ocean sustainability, petet kote son partisipasyon lanaz i antre avek sa proze? Because proze avan i ti en hope proze pour letan COVID, ti pe dir nou pour reanmenn the belief to the people ki keksoz pou back to normal apre COVID. Me apre, sa dimoun ki ti sipoze pour vin fer sa naze, ganny en pti pe difikilte avek li. Apre, letan nou, mon bann dimoun Germany, nou re-strategize, nou dir, ok, letan nou pe get son profile, it's about the ocean, e i fit nou, sa ki nou reprezante, akoz nou digital platform tou, because it's about activities, bann tours ki bann kliyan vin fer Sesel. E nou dir son koz ki li pe anmennen dan lemonn, i sanmenm sa koz ki nou platform nou reprezante. E with that, nou dir, be, the best desizyon ki nou kapab pran, e the best guy for the project i Andre, e tou sa ki son, ou get son profile out there dan lemonn, he's the best of the best, e Sesel, nou proud ki nou annan li, Sesel ki, sa ki li pe fer, e son lenpak ki i pe anmennen, e from Germany, is the number one market for tourism, Sesel. So, he's the best candidate, e avek tourism, avek sports, avek lekonomi, ozordi, the reality is there. And Andre, since when have you been swimming? Since I was a kid. Yes, I've done this competitive swimming. I also was in the German national team as a youngster. Then I switched to triathlon, so I was involved in professional triathlon. Then I've got married and run my job, so I didn't do this my whole life really for living, of course. But since 4 years now, I'm doing this extreme swimming and also these keynotes. I'm doing speeches and keynotes for big companies, and also my work as a UN Ocean Ambassador to bring people, politicians, people from all over the world back in resonance with the ocean again. This is why one of my really what keeps me driving and swimming. And you've mentioned extreme swimming. You've done the 51 kilometer over 13 hour journey. Don't you consider this to be dangerous? Yes, of course it is. It's not a playground out there. So, and you are not making the rules, definitely. You have to really admit to the ocean. You have to, in an optimum way, you have to fuse with the ocean. You have to swim with the ocean. And of course, you are not alone there. Last year I was in Fiji training with bull sharks, you know, getting more understanding because I met, yeah, sharks are there, it's their habit, it's their home, jellyfish are there, other creatures. Did you encounter any during that journey? Jellyfish a lot, yes. And it really, that hurts a couple of days, but you don't get this for free. This trip isn't for free, but I'm glad. I take everything and it's okay. I love to be out there, but I'm a guest. I always know that I'm just a guest and I accept the rules. Yeah. And if you can walk us through the journey, the very first morning and of the swim, throughout the day, what was your mindset, what was your thoughts that evening when you started and when you reached La Digue the following day? Walk us through that journey. Yeah. So at first we arrived here, and just 2 days later, it was the good window, like window when it comes to currents, when it comes to wind, and all this stuff. And we negotiated this with the team, and we decided to give it a go right ahead. So there was no time really to get in the right time zone, to adapt to the temperature, because we have, of course, winter in Germany, where it's freezing cold. So, and I live in the center of Germany, though, so there was no chance to swim in open water. But yeah, as I said, I trust the team at 100%. I trust the local guys who know their waters at 100%. So, and we decided to give it a go about between 10 p.m. and 11:30. We picked also Carana Beach as the best spot for the start, because you want to make it safe through the reef to the open ocean. And especially at night, when you swim at night, you swim at night for two reasons. One reason is the sharks, and the other reason is that the winds and the sun. You have no sunshine, of course, and the sun is really what really kills you out there as a human being, because you can put on sunscreen, but that won't work, and the sunscreen on your skin won't last for that a long time. So, yeah, I make it through the night, and also a big milestone is when the sun comes up. You know, this is a great feeling. We were far out and making good progress all the time. I was swimming constantly about 3.6 to 3.8 kilometers an hour. We have a little bit of current pushing me, so that was all good. Of course, suffering and fighting, but all good. But then when La Digue is in reach, is also a good feeling. Now the excitement starts. Of course, but you have to really stay calm. You have to stay concentrated and focused, because the channel between Praslin and La Digue is very tricky. You have very tricky currents. And right at the end, before you make it through the reef channel to La Digue, there you have this head current. And you guys can imagine what it takes really to speed up after being 11 and a half hours on working and really going hard. So you have to stay, you know, there's the scene where I make it through the channel. But reaching land, reaching La Digue is an amazing feeling. What was it like? Yeah, it's nice. It's like a dream come true because you focus, you visualize this moment so many times, thousands of times at home. You know, this is where you're aiming for, this is what you work for, for over 3 years. This is where you spend all the money for and all the energy and, yeah, all the hard training at home and, yeah, but it's all pays out. Yeah. And petet, Msye Mervyn, lo kote, annou koz en pe lo bann lozistik pour sa zour li menm, pour fer sir ki tou keksoz i al dapre plan, akoz i pa fasil pour naz sa distans, en. E letan mon'n fer mon resers osi, mon war ki ti napa okenn technical aid, mon kapab dir, ki'n servi pandan sa lanaz. Lozistik, preparasyon ki mannyer ti ete? Well, lozistik, preparasyon, akoz avek Andre, his team, they are very professional. The guys knows what ki zot pe fer. So, i pa'n tro en difikilte lo nou kote, akoz zot in desann avek tou zot bann lekipman ki zot bezwen pour sa swim arive, pour asir son parkour lo son kote. Lo nou kote, nou pa'n bezwen bokou, nou bezwen Simplicity Charter, ki kaptenn i Shamil Pascal ek son de brother. Nou bezwen zot, e avek zot, i annan bann lozistik ki nou bezwen plis, se bato, akoz nou bezwen, akoz i annan training avan letan nou ti fer, Andre ti vini, nou ti fer training avek Shamil, nou bezwen li. Apre, nou bezwen lozistik plito sipor moral, bann dimoun ki akote nou. En non mon pou mansyonnen, Chris Lespoir, in very supportive, pour, as a lozistik, en dimoun ki'n met sa lespri, in met sa motivasyon. Apre nou'n kontakte Port Authority, ki zot in met en lanons, konmkwa pour dir i pou annan sa swim, akoz ti annan Pragata sa zour, apre nou pe dan channel, kot Cat Cocos i monte desann. E avek sa, keksoz in an sekirite, e Coast Guard osi, nou'n kontakte zot, zot in dir nou si annan okenn evantyalite, zot, they are ready to assist. So, pour nou sa i en bann lozistik ki nou'n bezwen. E apre sa, in mars, i dir ou ler pli pti gin dimoun, keksoz i vin, i materyaliz pli vit e pli byen. E sa i Yeah. Mister, you want to add something? No? Yeah, I just want to say that Shamil and his brother did also a great job, our boat captain here from Seychelles, because it's not easy to steer a boat in totally pitch black darkness on the course while at this slow speed, because 2.2 knots for a boat is really slow. And to hold the course, you know, to watch me, because I'm swimming like side of the boat in darkness, that takes really a lot of Have to, yeah, of skills. And these guys were doing so good. And we are acting as a family, because it is a huge risk everyone is taking, you know? And so, but we act like a family. And yeah, it pays out. We did it. And Seychelles has now become part of your success story. Perhaps what does this achievement means to you personally and when you look at Seychelles? Yeah, personally, it means a lot because I'm the only guy in the world that achieves Ocean 7, the seven most difficult open ocean swims in the world on first attempt under very extreme conditions. But you remember 3 years ago I was here for my first attempt here on Seychelles and it didn't work out. Yeah. What happened, if I may ask? The currents were completely unexpected. Yeah, the whole setup was not right. The energy, I think, was so. There are many factors that has come together to make it really a success. And also for an amount of time, for 10, 12, 13 hours, so many things have to come together. And the last time, some things haven't come together. So I went home, of course, like, frustrated, because also I didn't get the chance to really fuse here with the Indian Ocean, to fuse here with your, yeah, what surrounds you. The energy. And yeah, of course. And this is something that was always in my mind. And right the day when I left Seychelles, I decided really to come back, come back on own cost. Yeah. Nobody sponsors me here for this. bring the people and, yeah, make it happen also for you guys here. Not to show that André Wirsig is a famous swimmer, not to set up a new world record. Of course, it is one when you do something like this first time, but it's to bring you also to give you motivation, you need to hold on to your dreams if you're passionate about something. Involve the people. And yeah, now even the work starts. It's not over. Now we are running here some ocean protection projects, and we are so happy about. And I was so happy here for the people, you know, cheering at me. And That's what I love about our people. Yeah, I love really to be here. And I love you guys here in Seychelles. I have a few questions for our viewers. One is asking, was there a rest time for food and water during the swim, or it was 13 hours straight? Now, of course, you get food after, like, 30 minutes, because you are in need of energy, you know, and also liquid. You sweat a lot, the water is warm, even out, far out. But of course, you just swallow it down and then you keep on going. So there was no rest, like, But how do you unwind after the swim? Ou annan keksoz pour azoute? Mon azout keksoz. Konmsi pour mwan witness, premye fwa ki mon witness sa scene. Pour mwan war sa, menm sa konsistan, son fason ki letan i pe bwar en keksoz. Son team in prepar, tou sa keksoz pe ganny, bezwen anmenn en zenerater, en bit abor. Son jug delo, bouson delo, tou sa keksoz pe ganny fer instant. Tou keksoz i ganny mezire, precise, son content, son intake ki pe al, ki pe al. Ou pa kapab vini pran en gorze. Non, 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 non. Tou keksoz i ganny professional, i ganny mezire, son delo, son liquid ki pe al pran. Apre son manze, i pe manz an likid an menm tan. So, i pe ganny set la menm la. Mon war li, i naz apepre 30 minit, constant, e napa nanryen ki sanze pli dousman, pli vit, en sel speed. 30 minit i ale. Zour i vin kot bato, nou donn li son boutey ki bwar avek. Apepre forse en 10, 15 segonn, zour i fini intake la. Zwer pa ni pe gete, pa ni nanryen, zwer i refer son vire. Konsantre dan son naz la. Mon pe dir ou, 2 zer bomaten, ou tann, konmsi ou pa pe war li dan bato, i akote. Ou tann zis son pa, pa, pa. Konmsi ou pe tann sa kontinyelman dan ou zorey, pe ale, pe ale, pe ale, pe ale. 2 zer bomaten, mon get sa boug. Mon dir, me sa boug i normal, li konmsi, I dan son eleman la, water is your element, right? He became, this, parey Bruce Lee dir, you became water, konmsi. Mon war the guy fuse into, li menm, i vin sa losean, konmsi, akoz it's not normal pour en dimoun, menm sa kont. Mon kontan, pa zis mwan Seselwa ki'n witness sa, i annan Shamil ek son team, prezan dimoun zabitan La Digue, zot in witness sa, zot bare hand ki You made history in Seychelles. And what time did you reach La Digue? What time of the day? Yeah. I think it was about 1 o'clock, huh? No, about 11. 11. Ah, yeah, it was too early. Yeah. Yeah, people wanted to come to see me, but I was too fast. I'm sorry. 13-hour swim, Mr. André. How did you unwind after that? Yeah, it's something that is always in your heart, you know. You can, it's not like a one-time feeling that, like when you run a marathon, you cross the finish line and everyone is cheering up on you and you get a medal or whatever, and then, you know, but this is always, and the energy is always there. And I will take this with me home and I will be back. And what's next for you, Mr. André? Yeah, we run with my foundation. I have an NGO, like a non-profit organization based in Germany. But we run international projects, and as I mentioned out, we want not just here in Seychelles, all over the world. It's so important that we work together on geopolitical levels, no matter for what we stand for, which culture, whatever, which nationality. And we are producing, like, a film project for young people on, because I'm also doing this keynote speeches on schools to, yeah, motivate young people to achieve their dreams, to do something good, to step in for something, and, yeah, because we are in need of more responsibility when it comes and self-awareness when it comes to the nature. And one of our viewers is asking, you have so many plans and so many projects. Perhaps if I may ask, how old are you? Yeah, of course. I'm 53. 53? Yeah. Still swimming? Of course, of course. And someone is also asking if there was any particular point where you felt like giving up throughout the swim. Yeah, to be honest, at this time, there was not a second. There was not a second. I was completely focused. I was positive, of course, respectful, but I was always absolutely 100% sure that we, I always say we because it's a team effort, that we can make this. Yeah, from the minute i debarke lo avyon, a zwenn li airport, mon get son postir, mon get son style, mon get son mindset. Mon get li, mon dir, apre mon get li, konmsi, it's all about what you're feeling, it's about energy. And nou feel pour dir this year is going to be the year because we were in good contact each time we're talking. E tan mon war li, i dir mwan ready, li pe vini. Zour mon war li debarke airport, mon get li, mon dir li, ya. Mon dir, i pou fer li sa voyaz. Apre nou get letan, and the setting was perfect. Akoz you need, ou bezwen li parfe pour kapab fer li arive konmsi. E it was perfect. E liniver grant us the possibility pour fer li arive. Akoz so many keksoz i kapab go wrong. E si en keksoz i go wrong, nou kapab mazinen letan keksoz mal i arive, e pour Sesel, pour si en reken, breaking news, lemonn antye pa konnen lo segonn, e konmsi nou dir mersi liniver, mersi, mersi, ki tou keksoz in al fantastik e Yeah. We watched the weather data here on Seychelles waters for over the last three centuries at Germany, and always rechecking actual data with Mervyn here. But I can say now, it's a fact that when you want to climb Mount Everest, you have about 10 to, like, 25 days a year where it's possible to make it to the top, to the summit. Here, for that kind of swim, you have just 1 to 3, maximum 5 days a year where it comes. And this is also changing. This is also what we want to show with this activity, with this swim. E petet, Msye Mervyn, pour termin nou konversasyon, eski i en aktivite ki ou pe mazin anmenn kot nou bann nazer lokal osi, kot petet demen nou ava war nou bann nazer pe naze ziska La Digue? Well, pour mwan, i pou fantastik pour nou kapab realiz en tel leksplwa. Mwan, lo nou kote, nou pa pe mazin konmsi as en aktivite, i ti a byen fer li vin aktivite sportif, si nou kapab anmenn li dan sa eleman. Me nou pe focus plis lo lanvironnman. E si mon ti a wish en zour en Seselwa ti ava kapab attempt. We have the team, nou annan en team La Digue ki, well, nou pe gete, the team on La Digue, they train, zot kapab, they have the ability pour steer en bato pour en proze tel parey. Apre nou bezwen zis nou bann navigater, nou annan bann navigater ki fantastik, it can be done, i posib pour arive. E Andre is there to mentor anybody who wants to try to attempt pour en bon koz. E sa byen, en zour, en Seselwa ti a fer sa leksplwa. E kan Andre i ankor fit la, i kapab. So we will be seeing more of you very soon. Yes, yes, of course. But not when it comes to really swimming here from one island to the other. But of course, of course. As I said, really, I love you guys here, you people. The ocean is fantastic here, the area. And in my opinion, I've traveled to a lot of places all over the world, and Seychelles could be like a lighthouse to orientate others, like how to do it. Of course, you have your challenges, and not everything is at 100% yet, but we are in a good role, and this is also like another positive impulse to put you guys where you belong. Yes, and with our action when it comes to sustainability for the ocean, we will set another impulse here to the world. And on this note, I wish you all the very best in your future projects, Msye Mervyn. Mersi osi pour anmenn en tel proze ansanm avek Andre isi Sesel, e parey nou'n koze, regard osi en pti kou nou bann nazer Seselwa, mon konnen ki i annan bokou, zot i annan bokou potansyel la deor. Wi, i annan ki'n deza fer, parey Felicite Passon, in deza sey Praslin, La Digue, e why not ki li i sey sa enn ki nou motiv li petet, i deza annan sa leksperyans, e it can be done. E mwan, mon le dir mersi pour sipor nou bann partner, parey tourism, Minister Sport, e bann Blue Economy, lanvironnman, ki nou'n kapab, akoz it's en travay en team, en group dimoun, menm si zot pe war sa pti group dimoun ki devan, me par deryer, i annan bann group dimoun ki solid par deryer. Mon fanmir osi ki'n siport mwan 5 years, konmsi ki'n la. E the team Swim for the Ocean Seychelles, mon dir zot a beautiful thank you, Andre. You've given Seychelles a beautiful achievement. Yeah. Thank you very much for being with us this morning. Thank you. E wi, Sesel, zot ti pe swiv Msye Andre ki naze Carana Beach ziska La Digue, konmsi zis mazinen, 13 erdtan lo lanmer, in kouver 51 kilomet from Mahé ziska La Digue, enn ki'n vin listwar pour Sesel. Nou a rapel ki an 2022, i ti seye, me i pa'n kapab, me sa voyaz in vin avek en lenerzi ek en spirit, mon kapab dir, e in fer li. Alors, tou le meyer felisitasyon pour Msye Andre, e se la ki nou termin nou premye bout topik konversasyon. Ankor dan en pti moman, nou pou zwenn nou dezyenm envite. Nou rantre vitman dan nou dezyenm topik konversasyon. Parey mon'n anonse pli boner, ozordi le 10 Desanm, i Lazournen Enternasyonal pour Drwa Imen, e se pa lot ki Arid ki pou zwenn mwan ozordi bomaten pour fer en konversasyon an komemorasyon sa enn lazournen. E Arid i sel lorganizasyon non gouvernmantal Sesel ki travay dan promosyon e proteksyon drwa imen. E anba Arid, i annan en pti group zenn ki apel Arid Youth ki'n zwenn mwan ozordi bomaten, reprezantan Jefferson Isaac avek Jane Waro, kot nou pou fer en konversasyon. Alors, soyez la bienvenue bomaten, les deux jeunes, konman zot sa va? Konman sa va? Bonzour, byen, mersi. Byen dormi? Non, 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 lev granmaten. Konmsi ou pa abitye lev granmaten? Non. Ou lekol? Sals. OK, be kot ou reste? Baie Lazare. Ah, i la menm la, ater. OK, mon ti krwar ou reste lwen. Jane, lo kote, ki mannyer ou ete ozordi bomaten? Byen, byen anform. Byen anform, en, lenerzi anler ozordi. 4 er bomaten, be kot pe ale 4 er? La menm. Ou pe vin zwenn nou la menm. E avan nou konmans nou konversasyon, petet, ki mannyer zot pe prepar zot la pour Nwel ek lannen? Pe asize, pe rod nouvo liv pour lir. Kontan lir liv? Kalite liv? Nenport, nenport. As long ki en liv. As long as en liv. Zistwar enteresan ladan. Wi. E Jefferson, lo kote, mon vwar ou en zenn ki vreman aktiv. Ki mannyer ou pe mazin pas sa Nwel ek sa lannen la? Well, napa gran gran keksoz, selman nou pe kree bann content pour Saint Inspired Minds, pe met bann zenn dan lanbyans Nwel, en lanbyans pozitiv, se tou. Sa wi. E mon kontan regarde ki zot enspire pour zot travay en pe plis avek bann zenn. Si nou pou konmans nou konversasyon, si nou pou koz en pe lo manda Arid e ki domenn zot travay ladan. Nou a konmans par ou, Jefferson. Well, Arid i en lorganizasyon non gouvernmantal, parey ou'n mansyonnen. I la pour promot drwa, demokrasi e osi bon gouvernans. E i osi la pour lager pour drwa tou Seselwa, e espesyalman bann migran ki, parey ou konnen, most of the time zot ki ganny zot drwa vyole akoz zot en migran, e bann anplwayer kwa ki zot napa dimoun ki pour koz pour zot, e Arid i la pour fer sir ki zot drwa ganny promote. E Jane, lo kote, en pe louvraz ki Arid Youth pe fer dan lakominote? Sa ki Arid Youth i fer i menm parey ki Arid normal i fer, zis i annan focus lo zenn. Nou travay lo, sorry, lo demokrasi, promosyon bann drwa imen. Parey la, avek nou lansman, avek nou nouvo chair, nou annan de trwa zenn, nou train dan regard eleksyon. Pa zis pour lokal, be nou al Tanzanie, New Guinea. Non, sorry, Ghana. E petet ki zot rol dan Arid Group, eski ou annan en rol spesifik? Non, non, mon zis travay lo Arid konman en volonter. OK, e osi parey? Osi parey, wi. OK. E letan nou pe koz lo drwa imen, ozordi i Lazournen Enternasyonal Drwa Imen, petet akoz ou vwar li enportan pour nou selebre ouswa komemor sa lazournen? Well, mon krwar ki sa lazournen i serve konman en reminder pour tou gouvernman, pour tou gouvernman ek bann endividi ki nou bann drwa i enportan, ok? I enportan ki gouvernman i protez li, e nou osi konman bann endividi pour nou konn nou drwa e ede promote ki nou ava protez drwa lezot dimoun. Parey i annan sa gran saying pour bann dimoun ki konn drwa imen, se ki mon drwa i konmans kot pour ou i fini. So basically sa. E pour ou, ki sa en lazournen i reprezante, Jane? Sa lazournen i reprezant ki nou pe selebre nou bann laliberte konman imen, ki tou imen i legal, i egal anba lalwa, e nou tou nou bezwen, nou deserve bann same drwa. E letan nou koz lo drwa, bokou dimoun pou pe demande, kwa sa drwa? Parey ou'n mansyonnen, mon drwa i konmans kot pour ou i fini, petet ki sa bann drwa ki nou pe koz lo la la? Well, ozordi lazournen drwa imen. E drwa imen i bann drwa ki ou erite letan ou ne, lo nesans. E bann drwa ki pa gouvernman ki donn ou, me bann drwa ki ou gannyen konman imen. Parey ou konnen konman imen ou bezwen koze, so ou annan drwa a laliberte lekspresyon. Konman imen ou bezwen annan dinyite, ou annan drwa dinyite. Konman imen ou annan lavi, ou bezwen annan drwa lavi. Se bann drwa ki ou gannyen a nesans. Apre nou annan nou bann drwa parey drwa sivil, sa i bann drwa ki Leta i donn ou, parey drwa pour vote, drwa pour partisip dan bann NGO. Se sa bann drwa ki la, ok? E bann drwa fondamantal, basically. E si nou pe regard en pe sitiasyon, petet Jane, lo bann drwa la deor, parey Jefferson in mansyonnen lo konmansman, nou pe ganny bokou problenm avek bann imigran. Petet ki vre sitiasyon, eski zot santi pour dir i annan en sitiasyon kritik lo kote proteksyon drwa imen la deor? Wi, a se moman, ARIN i resiv apepre 20 complaint from imigran ki zot pa pe pey zot boner, zot pa dan bann kondisyon apropo. Se enportan pour nou promot drwa imen ki tou dimoun depi etranze, Seselwa, i konn zot drwa e zot konnen ki zot deserve anba lalwa. E petet en pe bann louvraz ki ARID Youth pe fer dan promosyon drwa imen? Well, ARID Youth pe fer bann talks e nou osi, nou annan eleksyon ki'n fek pase, e nou annan bann zenn ki'n al deor parey mon koleg Jane in mansyonnen, nou'n al deor pour vey eleksyon avek African Union e osi nou ganny envite. So, nou basically pe promot drwa, nou pe koz drwa, akoz ARID Youth li pa kapab ale pour al vreman al fer sa travay pli entansiv, me nou, nou plis lo sa promosyon nou. Ok. Savedir zot pe konmans al dan bann lekol, zwenn ek bann zanfan, en pe lo sa linisyativ, kote zot in konmans ale? Par egzanp, letan eleksyon, ARID avek ARID Youth, nou avek CEPS, nou'n fer en talk lo bann drwa pour eleksyon, et cetera. Konnen ki zot drwa, konman stasyon eleksyon sipoze ete, konman zot sipoze ete. So, en general ledikasyon piblik. Eski zot santi pour dir i annan ase sansibilizasyon la deor lo nou drwa konman en imen? Fransman non. Akoz en ta dimoun zot drwa i ganny vyole. Par egzanp, dan travay, en bos i kapab zis pous en anplwaye, i pa sipoze sa. Sa i against zot drwa imen. I sipoze donn ou en letter of resignation, en warning avan ler. Sa i bann drwa ki dimoun pa konnen zot annan. Parey en bos i kapab vini, insilte ou devan tou dimoun. Sa i against ou drwa a dinyite. So, i bezwen annan plis sansitizasyon, bann lenformasyon, so dimoun i konn zot drwa e zot drwa pa ganny abize. Lo kote Jefferson, ki ou panse lo la? Zero, i annan zefor ki ARID pe mete, me selman i bezwen plis ankor. So nou pe met en lapel pour Komisyon Drwa Imen, pour kolabor avek ARID, pour nou fer plis bann sansibilizasyon. Akoz si vreman ti annan bokou bann promosyon drwa, ou bann sansibilizasyon, nou pa ti pou vwar i annan sa kantite rapor drwa imen, vyolasyon ki pe arive. E osi, konmela avek sa digital age, nou war bokou dimoun ki pa pe respekte drwa lezot. So, i montre ou ki i lack understanding avek awareness lo drwa imen. I annan en dimoun pe demande la, i dir, bonzour, ki group laz ki bann zenn i kapab zwenn ARID Youth? Ok, so laz i 16 an a 35 an. Si ou anba 18 an, of course, ou bezwen konsantman paran, be si ou anba 18 an, i sipoze ok, so ou kapab kontakte nou lo social media e nou set up the details pour zwenn. Ok, savedir tou bann prosedir i ganny fer lo social media, ouswa i annan bann lezot prosesis alternativ ki dimoun i kapab pran? Ou kapab kontakte Sir Jules, nou ava fer zot ganny sa nimero apre. Oubyen zis email ARID, lo nou page, Facebook page, mon krwar i annan nou email. Kapab demande pour ou kapab join. Ok. E petet si zot travay plis avek bann zenn, me selman nou tou nou imen a lafen di zour, petet ki en dimoun i kapab fer si i santi ki son drwa pe ganny abize? Ou kapab raport avek ARID, sorry, nou kontakte avek bann lorganizasyon ki sipoze ed ou. Parey si ou war en dimoun son drwa pe ganny abize, i ou responsabilite pour raporte. Akoz parey nou dir, nou tou nou egal anba lalwa, so tou dimoun i bezwen zot drwa i ganny defande. E nou responsabilite osi pour protez nou drwa, i konmans ek nou. Petet Jefferson, ki sakenn de nou i kapab fer pour nou fer sir ki nou drwa i ganny proteze? Ki sakenn de nou bezwen fer la right now, i premyerman aprann nou bann drwa. Konn nou bann drwa ki ganny trouve dan nou Konstitisyon, anba sapit 3, e aprann li vreman kler, konnen ki sa i vedir, e ler ou konn ou drwa, savedir ou konn drwa lezot osi, akoz tou drwa i parey. E apre sa, pa bezwen reste ou trankil, silans. Ou drwa pou ganny vyole, ouswa drwa en dimoun otour pou ganny vyole, e letan ou war drwa sa dimoun otour pe ganny vyole, koze, speak up, pa reste silans. Akoz letan ou reste silans, ou les sa bann vyolasyon arive, e ozordi kapab li, demen kapab ou. So, E petet dan bann louvraz, dan bann travay kominoter ki ARID Youth pe fer, eski zot in konmans santi sa sanzman pozitiv? Fransman, nou war sanzman, ou war zenn vini dir ou, "O, mon remarke ki sa mon bos pa ti fer, in donn mwan advice." Parey ler kot Arian Mall nou fer outreach, en ta dimoun i pase kot nou, i vin dir zot nou problenm, e nou donn zot akse bann resources ki zot kapab fer avek. E petet, Jefferson, sa lannen nou pe selebre sa enn Lazournen Drwa Imen anba tenm Human Rights, Our Everyday Essentials. I form parti fondasyon nou lavi toulezour parey Komisyon Drwa Imen in anonse. Eski petet zot santi i annan bann drwa ki ou krwar i merit ganny plis latansyon dan Sesel? Well, mon santi ki napa enn spesifikman. Mon krwar tou sa bann drwa ki nou mete dan nou Konstitisyon, anba sapit 3, i bezwen tou latansyon at all time. Napa enn spesifik, onetman. Savedir tou drwa i enportan, pe enport, akoz a lafen di zour, ou'n mansyonnen pour dir tou nou drwa i anba Konstitisyon, alors i responsabilite tou dimoun pour fer sir ki nou drwa i ganny proteze. E petet pour terminen, ler nou get an alan, lo en pli gran plan, lo en pli gran portre, ki zot lespwar pour rol lazenes, parey zot group ARID, letan nou pe koz lo ranforsman drwa imen dan nou pei? Nou anvi ki nou zenn i edike dan zot bann drwa, zot konnen ki zot drwa, e zot parti bann aktivizm ki partaz nou bann mesaz, zot partaz drwa. Parey si zot war zot kanmarad pe ganny abize, zot drwa pe ganny abize, zot la konman dimoun pour raport sa bann zafer. E Jefferson, lo kote petet en dernyen mesaz pour bann dimoun, pour bann zenn, lo kote promouvwar e proteksyon drwa imen. Ki mon annan pour dir zot, onetman, obliy lafreyer, mon konnen i fer per letan nou war bann keksoz koumsa pe arive. Annou speak up, annou ede protez drwa sakenn de nou. E osi nou'n vwar ki bokou prizonnyen, i annan sa issue kot nou pe dir, be prizonnyen pa deserve zot drwa, me mwan mon feel ki zot deserve zot drwa, malgre zot in fer fot dan lavi. Prizon pa en lanfer, me i en sant reabilitasyon pour zot retourn dan sosyete byento. Alor, zot deserve zot drwa, nou ede protez zot drwa, e ede protez nou drwa. E osi pour bann zanfan osi, annou ede protez nou bann zanfan. Savedir ou pe dir mwan ki ou santi ki menm si en dimoun in ganny son drwa laliberte la deor, in fer son lofans, in ganny met dan prizon, i neseser ki nou pa pran tou son drwa avek li. Well, i annan serten ki bezwen ganny pran. Me bann drwa parey drwa lavi, parey nou konnen bokou dimoun i dir ou, fodre nou konmans touy prizonnyen. Non, sa definitivman. Annou kit son drwa lavi, son drwa pour a dignite. Alor, si i annan serten ki bezwen ganny proteze, serten bezwen ganny restrikte, parey drwa mouvman, sa byensir bezwen ganny restrikte. Drwa pour vote, byensir bezwen ganny restrikte. Apre, i annan larestan drwa imen, sa mon krwar i bezwen ganny proteze. Ok. Nou koz, parey nou pe koz lo drwa imen la, nou bezwen get toulede kote latab anmezir nou'n koz lo sa size prizonnyen. Petet pour bann dimoun ki pe ekoute la deor, ki santi petet zot osi zot drwa pe ganny abize avek sa bann prizonnyen, kote zot stand la? Fransman, prizon i sa pinisyon. Ou dan prizon akoz ou'n fer keksoz mal, ou'n ganny trape. So, Kanmenm ou dan pinisyon, ou bezwen annan bann drwa antak, ou pa kapab al prizon, ou'n fer krim, wi, i annan lalwa pour sa, ou pa kapab al prizon, ou pe ganny abize, ou pe ganny bate par gard, ou pa pe ganny manze ase, sa i pa imen, i pa humane. So, sa ki mon stand lo la. I pa akoz ou'n fer krim, ou'n fer fot dan lavi, ou bezwen ganny trete san dinyite. Nou tou nou egal anba nou konstitisyon. So, akoz ou'n fer krim, pa savedir ou bezwen ganny trete pli mal ki mal. Mon kontan, konmsi mon pou dir mon kontan zot toulede, me selman mon admir zot akoz zot de zenn ki mon vwar zot konn zot keksoz byen, zot konn zot lalwa, zot konn zot konstitisyon. Petet si mon demann ou Jefferson, kote sa pasyon pour preach about tousala i vini? Well, mon'n grandi, parey ou konnen, working class family, e byensir nou vwar toulezour, sakenn de bann Seselwa, bann neighbors, zot pe vyol drwa kanmarad, zot pa konnen ki be sa drwa pour mon koze, pour gossip, pour mon fer kankan, i sorti dan en landrwa. E since mon annan sa lentere pour politik e osi lalwa, sa i vreman sa lenspirasyon pour mon vreman promot sa bann drwa. Savedir demen ou pou vin en zenn politisyen? Byensir. Byento nou pou war ou met kandidatir. I en bon lepa, anefe, pour a en zenn az, pour rantre dan sa bann parkour, sirtou letan nou pe koz lo kote proteksyon drwa imen, akoz i serye, parey mon'n mansyonnen, i tousala i anba nou konstitisyon. E Jane, lo kote ou pasyon pour zwenn ARID? Parey Jefferson in dir, mon annan en vre pasyon pour drwa imen. Akoz parfwa dan mon kominote, ou war kot dimoun zot drwa i ganny vyole, zis koumsa, koumsa. E dimoun i kapab dir ou, man, mon sorti travay lo bato, bos in dir mon pa vin ankor, mon pa ni konnen ki mon'n fer. Sa larzan ki zot fer lo bato, i feed zot fanmir. Zot pa nenport ki, zot al travay pour zot ganny zot larzan, zot bezwen sonny zot fanmir. E i sagrinan bann keksoz. E ler martir i arive isi Sesel, ou war en dimoun zot fanmir tonm dan aksidan, ou war kot dimoun i tir portre, i poste lo rezo sosyal. Sa i vreman inapropo sa, zot pe tir drwa sa dimoun a dinyite. So sa bann lenformasyon i enportan ki nou pase pour nou tret nou tou avek menm respe. Mon war ou annan problenm ek sa bann bos ou, en? Sa bann bos dan travay fer bokou problenm kot ARID konmsi. Me mon pe gete. Non, akoz ou war kote zot, ou war kote, sorry, mon pe berye pe, ou war anta kot zot vin kot zot dir, mon pa ni konnen ki mon pou fer, mon pa ni fer nanryen mal. Zot pa konn zot drwa, zot pa konnen koman zot pou defann zot lekol, zot napa sa ledikasyon. So nou ARID nou la avek sa ledikasyon pour ed zot tou. E byensir. Avan nou terminen, Jefferson, okenn keksoz ou ti a kontan azoute lo sa ki Jane in dir? Well, ki mon pou dir vreman, okenn keksoz pour azoute vreman, e nou bezwen travay ansanm, nou bezwen konn nou bann valer osi. Mon rapel avan ou'n mansyonn bann dimoun ki prizonnyen pe vyol zot drwa. Nou bezwen osi annan bann valer tolerans, toulede, prizonnyen ek bann endividi ki pe ganny vyole, tolerans, respe, e tou bann lezot valer, i ava ed nou viv an larmoni konman imen. Nou pe koz lo drwa imen, so bann drwa ki fer nou vreman imen, ki protez nou bann traits human. So nou bezwen sey rod en fason pour viv an larmoni. E annou, mon kapab dir, si nou pa respekte kanmarad, byensir nou pou war drwa pe ganny vyole. So annou promot respe a tou for. E eski, en dernyen kestyon, zot santi ki ARID i ase ekipe, konmdir koze ARID i annan ase mordan pour fer sir ki proteksyon drwa imen i priyorite dan Sesel? Si zot la, i bezwen byen ekipe, akoz i pe ekip zot pour fer sir ki tou keksoz i al byen, e drwa imen i ganny proteze anba Konstitisyon, me ou menm ou personnelman? Mon santi wi ek non. Wi, akoz i annan bann dimoun ki vreman motive, bann volonter vreman determinen. Me non, akoz resours, e osi ou konnen, si zot volonter, byensir zot annan zot en full-time job. Alor, si nou demann bann lezot endividi, bann lorganizasyon parey drwa imen, lorganizasyon zenn parey SNYC, pour kolabor avek ARID pour ede pous li pli devan, Minister Ledikasyon osi tou, si ava bon, nou annan en pti sizyenm curriculum pour drwa imen, lo civic education specifically. Alor, se en plezir pour mwan fer sa pti konversasyon avek zot la bomaten. Keep up the good work ki zot pe fer anba ARID Youth, e petet nou ava rezwenn en lot letan pour en lot konversasyon lo ARID. E zisteman, Sesel, sa ti nou dezyenm topik konversasyon, kot ozordi nou pe selebre Lazournen Enternasyonal pour Drwa Imen. Parey Jefferson in mansyonnen, mon drwa, me dir sa, mon drwa i konmans kot pour i fini. Drwa i konmans kot pour i fini. Mon drwa i konmans kot pour i fini. Alor, annou ede pour nou promouvwar e protez tou nou bann drwa ki Bondye in donn nou, i anba nou Konstitisyon, anefe, e i annan bann drwa sivik osi ki gouvernman i donn nou pour nou vin bann bon sitwayen. Alors, ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Drwa Imen, annou selebre tou nou bann drwa ki a nou dispozisyon.